mingh hiuv duqv mbuo laaic aqv. Yie naaiv yie gamh jienv lorqc. Gong-buonc mbuo nyei da'baengx nyanc nyanc hnangv, mbuo daaih haaix ndiev liuz. Youz nduov wuov koi wuov, koi wuov mbuo muangx nyei ga'naaiv nyei fai, nduov wuov zuqc koi nyei fai. Mv maaih, mv maaih nyauv nyei. Yie naaiv mbuo haiz yie mbuo ngaengc nyei, haiz jauv nyei. Haiz aqv. Mbuo nyungc aqv. Fu'jueiv nzuonx mbuo nyei biauv mingh, koi mbuo nyei aqv. Yie mbuo naaiv se haiz oc. Fu'jueiv mv haiz naaiv. Meih mv haiz, mv baac laaic duqv mbiungc hlo faah. Yie naaiv duqv mbiungc hlo, mbuo za'gengh mv haiz ndiev liuz aqv. Mv deix dauh haiz, meih ganh mv haiz naaiv. Yie naaiv yiem yietc bangc yietc doqv naaiv mbatc mbuo hlo fai hiuv aqv. Meih nyei yie liemh meih nyei zipv jienv yaac, zipv liemh meih liuz yaac. Yie haiz aqv. Naaiv mbuo mv haiz aqv. Naaiv mbuo baaux nzung aqv oc. Meih nzuonx meih biauv laah? Mv nzuonx taux duqv mbiungc hlo nzuonx, mv duqv yie zoux zoux deix aqv. Mbuo wuov laaic meih juangc biauv longc li nor lorqc. Yie laaic mbuo longc i norm điện thoại laah. Mbuo Fu'jueiv mbuo longc i norm phone fai longc i norm điện thoại fai? Mbuo koi nduqc norm hnangv nzengc gauh haiz gaax. Mbuo koi nduqc norm. Mbuo muangx haiz faix-faix deix naaiv, hitv naaiv zuqc daaux jienv norm. Meih maaih aac, baaux nzung wuov dauh nor, meih longc wuov, meih longc deix nyei maaih deix nyei yaac. Maaih deix nyei yaac. Mv maaih, yie baaux naaiv gorngv maaih deix nyei aac. Longc nor maah. Mv maaih. Mv naaiv mbuo bieqc oc, mbuo baaux nzung yie nzung nangv sou wuov, yie baeqv lengh buo wuov oc. Yie mbuo haiz meih nyei, meih mv haiz yie mbuo baac mv haiz dongh wuov deix mienh muoz doic aqv, mbuo guon jienv oc, guon jienv mbuo nyei nor liuz mbuo baaux nzung. Mbuo lorz yiem baeqv lengh buo yiem nzung nangv sou wuov oc. Meih maaih maanc juov dangh oc. Yiem baeqv lengh buo wuov, mbuo lorz duqv buatc liuz mbuo juangc hnyouv mbuo baaux mingh oc. Mbuo lorz sou oc. Yiem baeqv lengh buo yiem nzung nangv. Mbuo lorz duqv buatc liuz fai gaax? Buatc mi'aqv. Yie buatc mi'aqv oc. Liuz wuov dauh buatc nor, nyungc mbuo juangc jienv baaux oc. Mbuo juangc hnyouv baaux ndoqc i buo mbuoqc lorm nzoih daaih gapv qangx weic Ziouv Yesu. Nzoih oix daaih gapv qangx weic Ziouv Yesu. Weic bun mbuo zuangx mienh zuov hnangv naaiv weic buatc mbuoqc lorm nzoih oix daaih gapv jauv weic Ziouv Yesu. Ziouv ninh maaih jaax, Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Ziouv Yesu cingx duqv hingh. Cingx duqv hnangv naaiv weic buatc mbuo lomh nzoih, weic Ziouv Yesu. Liuz mbuo aengx jiu nzuonx yiem da'yietv Nzung Nangv oc, baaux yiem da'yietv yiem Nzung Nangv Sou. Oc, ngaih nyei hoc dauh ninh gorngv yie oix ceng Ziouv Yesu oc. Ngaih yiem da'yietv diuh yiem Nzung Nangv Sou. Oc, liuz mbuo lorz buatc liuz fangx gaax. Buatc mi'aqv. Haaix buatc liuz mbuo juangc hnyouv baaux oc. Ndoqc i buo. Yie oix ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv, ceng Ziouv Yesu. Yie oix ceng Ziouv Yesu. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc duqv baaux i Tin-Hungh bieqc gorn, mbuo yaac houc Ziouv Yesu. Oc, mbuo laengz zingh nyei, liuz hitv norm hoc mbuo tov yie fongc fin-saeng daux gaux koi mbuo nyei ziangh hoc oc, koi mbuo zoux leiz-baaix. Hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux oc. Ceng yie mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix koiv nyei Ziouv Tin-Hungh, dongh zinh ndaangc yiem nqa'haav daaih wuov dauh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic bun yie mbuo lungh ndiev maanc mienh duqv ceng duqv taaih Ziouv Tin-Hungh meih. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en ih ndorm dongh yie mbuo hiuv gorngv Ziouv nyei zingh gong hitv kuonx nyei hnoi, cing-nzengc nyei hnoi. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh yienx dorh jienv bun jiu-baang doic duqv juv hnoi mbuo longc jangx jiex daaih lorz nyanc lorz hopv, Ziouv ganh yienx jienv bun yie mbuo, dorh jienv bun yie mbuo duqv taux ih ndorm, duqv ih ndorm duqv baengh orn nyei hnoi. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Tin-Hungh ganh dorh jienv ih ndorm dongh yie mbuo duqv ziangh hoc longx haic juangc jienv bieqc daaih yiem naaiv junh gu'nyuoz, yie mbuo oix juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic bun taux yie mbuo dauh dauh, dongh yie mbuo mv dungx gapv doic mv baac dongh yie mbuo duqv bieqc naaiv gu'nyuoz junh daaih duqv juangc jienv buangh doic yiem naaiv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en dongh ih ndorm dongh yie mbuo jiez gorn oix ceng Ziouv Tin-Hungh fu'jueiv yaac lorz nzung daaih dorh jienv yuoqc jienv bun yie mbuo dongh zingh qiex nyei ceng Tin-Hungh taux naaiv dongh yie mbuo ceng Ziouv Tin-Hungh juix norm ziangh hoc benx cing-nzengc nyei ziangh hoc, bun yie mbuo juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv nyei en hlo haic dorh jienv dongh Ziouv nyei lengc jeiv bou, yiem en fin-saeng yaac Ih ndorm yaac duqv bieqc daaih juangc jienv yie mbuo, juangc jienv fu-sux Ziouv yiem naaiv gu'nyuoz, cunh gu'nyuoz. Ziouv aac, Ziouv ganh bun Singx Lingh zoux bieiv fin-saeng dorh jienv jiem en fin-saeng. Ih ndorm oix zunh Ziouv nyei waac, oix gorngv Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo jiu-baang doic dauh dauh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic bun taux Ziouv nyei lengc jeiv bou, oix gorngv Ziouv nyei waac, oix zunh Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh meih ganh zoux bieiv fin-saeng dorh jienv dongh Ziouv nyei bou gorngv Ziouv nyei waac dunh yunh nyei cuotv daaih bun yie mbuo jiu-baang doic za'gengh longc nzieqc nzingx hnyouv, longc ziepc zuoqv nyei hnyouv juangc jienv muangx Ziouv nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Dongh ih ndorm yie mbuo nyei gong-yiemc nyei yietc nyeic yietc zungv juangc yiem Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun yie mbuo juangc jienv buoqc zaangc Ziouv mingh taux zingh maaih baengh orn. Laengz zingh Ziouv, dor-ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Liuz mbuo laengz zingh oc. Liuz mbuo ndorm meih tov wuov fin-saeng zorqv ga'naaiv wuov dongh Ziouv nyei Ging-Sou aengx bieqc daaih bun mbuo yaac taux dauh dauh bun ga'ndiev nyei mienh oc. Hnangv nor wuov, jiez gorn. Fin-saeng mv gaengh koi meih nyei waac fai? Haiz nyei fai? O, fin-saeng koi meih nyei waac oc. Dangh. Koi dangh. Zorqv yie oc. Haiz, haiz aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Zorqv yie mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz. Longx hnyouv haic oc, haiz, wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yiem leih go nyei mv baac se duqv buangh doic yiem naaiv oc, wuov Messenger. Laengz zingh wuov Wuonh Fongc Fin-Saeng oc, wuov bun qangx yie bieqc daaih caux jienv jiu-baang mienh muoz-doic zoux leiz-baaix, yaac caux jienv mienh muoz-doic jiu tong oc, taan Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv wuov, ih hnoi oix yie taan taux mbu'ziex norm ziangh hoc aqv. Mbuo maaih ziangh hoc nyei fai? Maaih nyei oc, maaih ziangh hoc nyei lorqc. Mbuo naaiv zoux, yie naaiv tov wuov, hietc norm, mv gaengh 30 buon lorqc. Longc 30 buon gorngv maah. Nyei hnangv naaic, 30 nyei dorngx oc, hnangv naaic. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ndau wuov hnangv naaic naaiv wuov, ndaangc nor oix naaic mbuo mienh muoz-doic sienx Tin-Hungh daaih, haiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh wuov, yiem zuqc haaix norm laangz nor fai? Yie mbuo naaiv fai? Bun yiem nzaanx nyei oc, yietc zungv yiem nzaanx nyei. Mv dongh nzaanx ih ndorm nor, mv nzaanx ih ndorm naaiv nor, dongh mv deix naaiv se yiem wuov, yie mbuo Gia Lai saengv liuz yiem wuov H'Bông jiu-baang oc, yiem wuov Ga'dai Motc, yie mbuo heuc Ga'dai Motc, yie mbuo jiu-baang nor, heuc wuov ei jaax nyei mbuox heuc Ga'dai Motc se mbuo mienh nor. Ga'fei nor, Ga'fei Motc nor. Jiu-baang, yie mingh goux wuov norm jiu-baang wuov. Orv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic longx hnyouv haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh se tov Tin-Hungh orn hnyouv yaac caux meih mbuo yietc zungv dongh yiem. Liuz naaiv ih hnoi yie hnamv daaih oix maaih qangx bun mbuo hnamv taux longc jienv nyei gorngv taux sienx fim nyei jauv oc. Naaiv hnamv daaih haiz Wuonh Fongc fin-saeng gorngv, mbuo yietc zungv yaac sienx Ziouv oc. Liuz naaiv mv baac longc jienv jiex hnamv daaih hnangv mbuo zoux biauv oc, fai mbuo zuangx ndiangx zoux biauv naaic, se gorngv mbuo gomv biauv nzueic nyei mv baac gorngv mbuo gorn-ndoqv mv wuonv nor, hnamv daaih hnangv haaix nor, yietv borngz domh nziaaux fai duih mbiungc nor, loc guaatv nor, ndau wuov biauv haih mbaang hungh hec oc, buangh nziaaux haih mbaang siepv. Weic naaiv yie cingx daaih hnamv daaih ndau wuov longc jienv nyei se gorngv taux gorn-ndoqv. Yie maaih yietc yiemc Ging-Sou dongh longc jienv oix bun mbuo maaih qangx hnamv taux gorn-ndoqv nyei jauv naaiv ndau wuov, se gorngv taux, oix bun mbuo maaih Ging-Sou mbuo koi Da'yietv Yo^han Sou oc. Da'yietv Yo^han Sou da'5 zaang, ndau wuov 11 mingh taux 12. Naaiv yie zoux jienv naaiv PowerPoint oc, liuz naaiv yie fungx cuotv naaiv bun mbuo mangc oc. Liuz naaiv mbuo mv buatc nyei hmien mv baac buatc yie ndau wuov zoux mv deix jauv mangc jienv naaiv mingh duqv nyei. Mbuo buatc fangx nyei oc. Wuov Fongc Saeng buatc wuov fangx nyei oc. Nzaangc wuov. Hnangv naaiv yie bun mbuo mangc naaiv liuz nor mv buatc nyei fangx mv baac yie gorngv jienv mingh oc. Bun mbuo yie zoux daaih wuov bun mbuo caux jienv mangc. Naaiv se gorngv mbuo mv maaih Ging-Sou mbienc nor, mbuo caux jienv doqc naaiv duqv nyei oc. Liuz maaih gorngv maaih Ging-Sou nor, mbuo doqc Ging-Sou oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh oc, ndau wuov oix gorngv nyei se gorngv taux sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Weic naaiv mbuo hnamv daaih naaiv benx hnangv jangx longc jienv nyei bun taux mbuo mouz laanh mienh oc, benx gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo dingc hnyouv sienx Yesu, mbuo zuqc hiuv gorngv mbuo nyei sienx fim za'gengh benx hnangv jangx gorn-ndoqv oc. Hnangv naaiv mbuo zuqc sienx dingc. Mbuo hiuv dingc, mbuo sienx dingc nor, mbuo nyei ndau wuov sienx fim yaac za'gengh ndau wuov wuonv. Mbuo nyei sienx fim yaac wuonv liuz naaiv. Se gorngv mbuo maiv sienx dingc, mbuo sienx Tin-Hungh nor, mbuo sienx fim haih mungh mbietv oc. Hnangv naaic aqv, bun mbuo doqc 1 Yo^han Sou da'hmz zaang 11 mingh taux 12. Yie oix doqc naaiv yiemc Ging-Sou oc. Gorngv mbuo buatc nor, mbuo lomh nzoih caux jienv doqc oc. Lomh nzoih caux jienv doqc. Mienh muoz-doic buatc daaih fai? Buatc nor mbuo lomh nzoih doqc oc. Yietc, i, buo. Tin-Hungh zoux zorng-zengx se dongh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem ninh nyei Dorn daaih. Haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc aqv. Naaiv deix i yiemc Ging-Sou nangv nyei mv baac ninh maaih i buo norm dorngx dongh ih hnoi yie oix gorngv oix taan naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Da'yietv mbuo samx mangc yie bun setv, mbuo buatc gorngv taux Tin-Hungh, gorngv taux ziangh maengc fai duqv njoux nyei jauv naaic, mv zeiz mbuo baamh mienh ganh oix duqv ziouc haih oc, fai mv zeiz fin-saeng haih bun mbuo duqv. Yie zoux fin-saeng oc, dorh jiu-baang mv baac yie mv haih bun mienh duqv njoux. Tin-Hungh ganh bun mienh duqv njoux mv baac fin-saeng nyei gong se dorh Ziouv nyei kuv fienx naaic mingh mbuox mienh, liuz aeqv, tengx mienh haih sienx Yesu. Mv baac duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz naaiv ih hnoi mbuo mangc naaiv setv oc, se gorngv mbuo mangc naaiv setv nor, mbuo buatc maaih setv mv fih hnangv oc. Mbuo jangx jienv norm setv Tin-Hungh caux haaix dauh oc. Liuz naaiv hitv dangh ei mv yiemc Ging-Sou yie bun nqoi daaih hnangv naaiv, weic bun mbuo hungh hec bieqc hnyouv hnangv naaiv oc. Mbuo mangc naaiv norm da'yietv norm fangx, mbuo buatc taux duqv njoux nyei jauv. Mienh muoz-doic, duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh. Yiem Tin-Hungh jiez gorn, zeiz fai? Yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh njiec daaih, Tin-Hungh zoux zorng-zengx, Tin-Hungh bun ndau wuov hnangv nor. Tin-Hungh bun i bung mbuo buatc Tin-Hungh ninh zoux zorng-zengx liuz aeqv, Tin-Hungh aeqv bun duqv njoux nyei jauv naaic mv zeiz mbuo ganh fai haaix dauh haih bun, mv baac yiem Tin-Hungh daaih. Zeiz hnangv. Naaiv Tin-Hungh zoux zorng-zengx, Tin-Hungh bun liuz, Tin-Hungh hnangv nor, bun mienh hnangv nor, se yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh bun nyei naaic se yietc liuz nyei maengc. Liuz naaiv mbuo mangc jienv naaiv njiec nor, mbuo buatc hnangv yietc liuz nyei maengc naaic se yiem haaix dauh? Yiem ninh nyei Dorn daaih, zeiz hnangv. Mbuo maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc yiem ganh norm dorngx daaih, fai mbuo maiv haih maaih ndau wuov duqv njoux nyei jauv maiv haih yiem ganh norm dorngx. Mbuo mangc naaiv, mbuo buatc Tin-Hungh jiez gorn oc, Tin-Hungh jiez gorn liuz naaiv zoux zorng-zengx. Tin-Hungh zoux zorng-zengx liuz Tin-Hungh bun liuz aeqv, yietc liuz nyei maengc naaic se yiem Tin-Hungh daaih. Yietc liuz nyei maengc naaic se yiem haaix? Se yiem ninh nyei Dorn. Se gorngv yiem ganh cuotv liuz ninh nyei Dorn maiv maaih, zeiz hnangv. Weic naaiv yie naaic mbuo mienh muoz-doic, mbuo hnamv daaih Tin-Hungh bun nyei ninh nyei Dorn naaic se ndau wuov weic haaix diuc Tin-Hungh bun mbuo? Weic haaix diuc Tin-Hungh bun ninh nyei Dorn weic mbuo, weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, zeiz hnangv. Weic zuqc yietc liuz nyei maengc yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv mbuo mangc naaiv oc, Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Tin-Hungh nyei zorng-zengx se haaix nyungc? Tin-Hungh nyei zorng-zengx se dongh naaiv, zeiz hnangv, bun ninh nyei Dorn fai bun yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei Dorn se hnangv jangx, ninh nyei Dorn se yietc liuz nyei maengc. Ninh nyei Dorn se bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc fai zoix yungz daaih. Weic naaiv duqv njoux fai zoix yungz daaih nyei jauv se yiem Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maiv haih ndau wuov duqv njoux se gorngv mbuo hnangv jangx bangc mbuo ganh nyei qaqv zeiz haic, mienh muoz-doic, nduov wuov duqv njoux nyei jauv mbuo zuqc hiuv gorngv yiem Tin-Hungh daaih. Mbuo mangc gaax Tin-Hungh, jang yie bun wuov mangc oc, Tin-Hungh aqv zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Zorng-zengx se haaix nyungc? Zorng-zengx se dongh bun mbuo hiuv dingc naaic zien nyei, mv zeiz jaav. Weic naaiv Tin-Hungh zoux zorng-zengx gorngv haaix duqv njoux nyei jauv, se gorngv duqv njoux nyei jauv naaic benx zien nyei jauv, mv zeiz gorngv-baeqc fai mv zeiz gouv. Gorngv mbuo muangx gouv naaic nzunc baav hnangv jangx haaix nor maaih deix zien aengx maaih deix jaav oc. Gouv naaic gunv gorngv jienv mingh gorngv lauh ndaauv nor, zien nyei wuov zoqc jienv njiec, nzengc camv, jaav nyei gauh camv weic zuqc jangx maiv nangc duqv zien naaiv, tipv jaav nyei daaih camv jienv mingh oc, naaic se gouv. Mv baac Ging-Sou nyei waac ninh mv zeiz gouv. Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh zoux zorng-zengx naaic zien waac zien leiz, maiv mienh haih tipv duqv. Mv baac naaiv Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh ganh gorngv, Tin-Hungh zoux zorng-zengx. Liuz Tin-Hungh aengx bun hnangv nor, bun. Weic naaiv mbuo duqv njoux nyei jauv mv zeiz mbuo mienh ganh haih nduov wuov lorz, mbuo mv zeiz ganh bangc mbuo nyei qaqv, mbuo zornc maiv duqv. Weic naaiv duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh oc. Yie aengx bun mbuo mangc fangx naaiv. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh, mv zeiz yiem mbuo ganh nyei nduov wuov, mbuo ganh nyei za'eix. Liuz duqv njoux nyei jauv naaic yiem haaix? Mbuo mienh muoz-doic mangc gaax, duqv njoux nyei jauv mangc norm fangx oc. Yiem haaix daaih? Se yiem ninh nyei Dorn daaih zeiz haic. Doix maiv jiex se gorngv faix deix nor oc. Mbuo mangc, nduov wuov ninh nyei Dorn, yiem ninh nyei Dorn daaih se yiem Ziouv Yesu. Yiem Ziouv Yesu. Naaiv se benx zien leiz. Naaiv se yiem 11 yiemc. Mbuo mienh muoz-doic hnangv naaiv sienx zeiz nyei fai oc? Mbuo sienx Tin-Hungh se dongh naaiv. Mbuo yaac hnangv naaiv sienx. Mv baac longc jienv se dongh naaiv norm dorngx, da'nyeic norm fangx naaiv. Da'nyeic norm fangx naaiv oix bun mbuo hiuv. Yiem 12 yiemc se gorngv mbuo mangc Ging-Sou oc, Ging-Sou nor yiem 12 yiemc gorngv, haaix dauh maaih hnyouv eix leiz? Haaix dauh mv zeiz mv gunv fu'jueiv, domh mienh, mienh gox mienh, haaix nyungc mienh yietc duqv, janx mbuo Iu-Mienh oc, yiem Iu-Mienh yiem Janx-Zei fai naaiv Iu-Mienh nyei haaix norm deic-bung yaac fih hnangv, fai mbuo Janx-Taiv mienh, Janx-Zei mienh, haaix nyungc mienh yaac zeiz. Se gorngv ninh mbuo hnangv nor sienx zeiz haic. Se gorngv mbuo mangc naaiv fangx oc, mv bung siqv nyei naaiv, gorngv sienx fai maaih ninh nyei Dorn. Ging-Sou gorngv, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maaih naaic eix leiz se sienx Tin-Hungh. Liuz hnangv nor maaih ziangh maengc zeiz haic. Maaih ninh nyei Dorn ziouc maaih ziangh maengc. Naaiv mbuo bun yietc dauh mienh naaiv baamh gen muoz lorh mienh souv jienv jiex naaiv. Maaih Tin-Hungh nyei Dorn se maaih ziangh maengc. Ziangh maengc naaic se yiem ninh nyei Dorn daaih, maiv haih mingh yiem haaix norm dorngx. Weic naaiv mbuo oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, mbuo jangx zuqc ndongc wuov Ni^ko^nde^matv mingh lorz Ziouv Yesu weic haaix diuc? Weic ninh oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ninh oix zoix yungz daaih, ninh maiv hiuv duqv zoix yungz jauv se hnangv haaix. Weic naaiv sienx Tin-Hungh nyei jauv se dongh naaiv, mienh muoz-doic. Mbuo sienx Tin-Hungh naaic se dongh naaiv, se dongh mbuo zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo koi mbuo nyei hnyouv bun Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Naaiv se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz yiem naaiv Ging-Sou yiem 12 zaang yaac fih hnangv gorngv, haaix dauh sienx se hnangv nor, haaix dauh sienx se duqv, haaix dauh maiv sienx hnangv nor. Ninh gorngv yiem 12 wuov yiemc oc, maaih Tin-Hungh nyei Dorn. Ging-Sou gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maaih Tin-Hungh nyei Dorn naaiv se dongh sienx Yesu wuov dauh. Wuov dauh hnangv ziouc maaih ziangh maengc. Zeiz haic. Mbuo sienx Yesu nyei mienh ziouc maaih ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc mv zeiz bun mbuo yiem naaiv baamh gen nyei maengc. Mv baac naaiv nyungc maengc se dongh gorngv taux Singx Lingh bun daaih nyei siang-ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc yietc liuz maiv daic. Naaiv nyungc maengc se yietc liuz yiem tin-dorngh nyei maengc. Naaiv nyungc maengc se yiem yietc liuz, yiem tin-dorngh nyei maengc. Naaiv se yiem Tin-Hungh daaih. Naaiv mbuo mangc naaiv se mv bung naaiv, se gorngv mbuo benx naaiv souv jienv naaiv guaic liuz njiec ga'ndiev sienx Yesu, zipv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv, mbuo Tin-Hungh laengz waac gorngv wuov dauh ziouc maaih ziangh maengc. Liuz mv baac aengx mbuo aengx mangc yiem naaiv yiemc ninh aengx bun nqoi bun i bung mienh. Weic naaiv mbuo buatc yiem naaiv baamh gen mv zeiz dauh dauh sienx Tin-Hungh zeiz nyei fai oc? Yiem mbuo nyei laangz niv oc, yie hnamv daaih meih mbuo yaac benx sienx nyei gauh zoqc. Yie mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung oc, fin-saeng mbuo yiem naaiv Zingh Maix mv baac yie mbuo ga'hlen naaiv Janx mienh yaac sienx Tin-Hungh zoqc nyei. Mv sienx yaac camv. Mbuo mangc oc, mangc mv bung naaiv jieqv nyei naaiv. Jieqv nyei mv deix setv yie zoux daaih jieqv cuotv bung naaiv se gorngv taux maiv sienx. Maiv sienx nyei mienh hnangv haaix nor? Maiv sienx se maiv maaih ninh nyei Dorn zeiz haac. Maiv maaih ziangh maengc. Se gorngv mbuo maiv maaih Yesu nyei, Tin-Hungh nyei Dorn fai Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, bun cing mbuo maiv maaih ziangh maengc. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh se dongh naaiv, mienh muoz-doic aac, mbuo duqv maaih ziangh maengc fai duqv yietc liuz nyei ziangh maengc fai zoix yungz daaih fai duqv njoux, mbuo sienx Yesu naaic se dongh naaiv, mv zeiz daaih zoux leiz-baaix hnangv. Sienx Yesu mv zeiz mbuo haaix dauh zoux hnyouv mbuo caux jienv zoux naaic se benx longx nyei, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei, mv baac gauh longc jienv mbuo zuqc zaah mbuo nyei sienx fim. Hnangv yie ih hnoi gorngv se sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh oc, doix jienv leiz-baaix hnoi mbuo dingh gong. Naaiv benx longx nyei, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac liuz aeqv, juangc jienv gapv zunv zoux leiz-baaix fai ni, bieqc naaiv Zoom fai bieqc naaiv Messenger caux jienv zoux leiz-baaix fai ni, naaiv benx longx nyei za'eix, dongh mbuo juangc jienv ceix mbuo nyei sienx fim. Mv baac yiem naaic sienx fim gu'nyuoz mbuo ganh nza'hmien buonc oix zuqc hiuv dingc gorngv, ih hnoi yie hnangv nor benx yietc dauh dongh sienx Yesu mi'aqv. Ih hnoi yie benx dongh yietc dauh dongh maaih Yesu yiem yie nyei hnyouv. Ih hnoi yie maaih Yesu yiem yie nyei maengc. Ih hnoi yie ziouc maaih ziangh maengc fai maaih yietc liuz nyei maengc fai mbuo heuc gorngv zoix yungz daaih nyei maengc. Mv zeiz dongh hnangv nor maiv sienx. Maiv sienx nyei mienh se maiv maaih ziangh maengc zeiz haac. Weic naaiv ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou nor mbuo gorngv mbuo mangc nzuonx naaiv ninh gorngv hnangv nor, haaix dauh naaiv yietc nduqv yietc zungv lungh ndiev mienh. Mbuo yiem naaiv baamh gen yietc zungv lungh ndiev mienh maiv gunv yiem haaix norm deic-bung oc, maaih mbu'ziex dauh mienh yaac baac, m'jangc m'sieqv, fu'jueiv domh mienh, mienh lunx mienh yaac baac, haaix dauh yaac duqv nyei dongh da'yietv maaih ninh Tin-Hungh nyei Dorn se sienx Yesu nor, wuov dauh hnangv maaih ziangh maengc. Haaix dauh yaac baac yiem naaiv lungh ndiev maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn eix leiz maiv sienx Yesu nor, hnangv nor maiv maaih ziangh maengc. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se gorngv mbuo sienx ei jienv naaiv deix zien leiz, mbuo yaac duqv zipv ei jienv naaiv deix zien leiz. Naaiv mv zeiz yie ganh gorngv oc, naaiv benx Tin-Hungh gorngv nyei waac. Liuz yie se taan Tin-Hungh nyei kuv fienx zorqv naaiv deix Ging-Sou nyei waac daaih caeqv daaih bun mbuo haih mengh baeqc bieqc hnyouv. Weic naaiv haaix dauh dongh sienx yaac maaih, haaix dauh maiv sienx se maiv duqv. Mbuo sienx liuz mbuo cingx daaih zoux leiz-baaix, mbuo sienx liuz mbuo cingx daaih gapv zunv daux gaux, mbuo sienx liuz mbuo cingx daaih hnangv nor juangc jienv ceix laanh nyei sienx fim, juangc jienv jiu-baang hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, juangc jienv baaux nzung, hoqc nzung, hoqc Ging-Sou, hoqc ndo waav longx nyei jauv, hoqc ei Ging-Sou dorh mbuo, hoqc ei jienv fin-saeng dorh mbuo. Naaiv deix se dongh benx mbuo zoix yungz fai mbuo sienx daaih nyei mienh. Zeiz nyei fai? Mbuo mangc naaiv deix i norm setv mueiz nqa'haav deix i norm fangx. Yie zorqv daaih borqv jienv, a'jang yie caeqv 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 daaih oc, maiv duqv mbuo duqv buatc fai oc, mbuo se mangc fatv deix oc. Naaiv wuonh fongc wuov maaih juangc jienv mangc camv nyei, mv hiuv duqv buatc nzoih mv nzoih fai oc. Bun deix qangx meih bun ndo wuov jiu-baang doic mangc duqv nyei. Naaiv norm fangx oc, zunv zunv a'jang caeqv daaih bun mbuo buatc taux naaiv yiemc Ging-Sou benx gorn-ndoqv gorngv taux sienx fim nyei jauv, sienx dingc duqv njoux nyei jauv. Se gorngv mbuo sienx dingc eix leiz bun cing mbuo maaih naaiv deix i norm fangx yiem mbuo hnyouv, bun cing gorngv mbuo hiuv duqv da'yietv, Tin-Hungh ganh bun daaih oc, duqv njoux nyei jauv mv zeiz mbuo baamh mienh bun. Ndo wuov, yie oix doqc yiemc yiem ndo wuov E^fe^so hnamv daaih camv dauh duqv haiz jiex naaic yiemc Ging-Sou oc. E^fe^so 2 zaang 8 taux 9 yiemc oc, hnangv naaiv gorngv, Meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Se maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun nyei zingh nyeic. Mienh duqv njoux se maiv zeiz kaux ganh zoux nyei sic, weic maiv bun haaix dauh haih bungx waac-maux. Weic naaiv duqv njoux nyei jauv se Tin-Hungh nyei en. Oc, mienh muoz-doic, naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Naaiv se Tin-Hungh nyei en dongh tengx mbuo duqv njoux, bun mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en dongh Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx, gorngv haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh sienx Yesu, wuov dauh zoix yungz daaih. Haaix dauh maaih Yesu yiem ninh nyei maengc, wuov dauh duqv ziangh jienv, ei jienv naaiv deix fangx, mbuo buatc. Liuz mv baac yiem naaic Ging-Sou yaac gorngv nyei oc, da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 11 mingh taux 12, yiem naaic yaac buatc maaih dongh mv sienx nyei mienh zeiz nyei saah? Mv baac ih zanc laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo jiu-baang doic se dongh mbuo ginv sienx nyei wuov bung zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh se dongh sienx Yesu nyei mienh. Weic naaiv mbuo sienx liuz nyei mienh se bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se benx zorng-zengx, benx gorn-ndoqv oc. Norm baav ziangh hoc mbuo haiz hnangv jangx aeqv, mbuo mv nangc nduov wuov hiuv dingc, weic zuqc mbuo yiem baamh gen maaih camv nyungc la'nyauv fai nzunc baav mbuo haih leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc ni, mbuo haiz hnangv jangx hnangv nor, ih hnoi yie sienx Tin-Hungh liuz haiz mv baac haiz leih go Tin-Hungh nor, mbuo haiz hnangv jangx mbuo nyei sienx fim mbuo mv duqv njoux fai oc. Mv baac mienh muoz-doic oix zuqc bieqc hnyouv hnangv naaiv. Mbuo duqv njoux nyei jauv mv zeiz ei mbuo zoux nyei jauv. Zeiz nyei, mbuo yiem naaiv baamh gen norm baav ziangh hoc mbuo leih go Tin-Hungh. Se gorngv mbuo leih go Tin-Hungh, mbuo zuqc gaanv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Fai se gorngv mbuo zoux dorngc zuiz, mbuo zuqc nyiemc zuiz bun Tin-Hungh aengx tengx mbuo aengx nzuonx daaih. Mv baac duqv njoux nyei jauv dongh mbuo Tin-Hungh bun mbuo liuz, Tin-Hungh se bun mbuo yietc liuz, bun mbuo duqv yietc liuz. Mv baac mbuo yiem baamh gen, mbuo nyei apv eix, mbuo nyei fiem-fingx, dongh mbuo zuqc goiv yienc tiuv hnangv Tin-Hungh zuangv Ging-Sou nyei waac, se mbuo baamh mienh oix zuqc longc ziangh hoc, zeiz haac, oix zuqc longc ziangh hoc maaih maanc goiv yienc tiuv jienv mingh. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc naaiv mbuo zuqc nanv wuonv, weic zuqc mv zeiz yiem mbuo zoux. Se gorngv yiem mbuo zoux nor, daaih hnangv jangx mbuo fiou gong-daqv nor, se gorngv mbuo zoux longx mbuo duqv njoux, mbuo zoux mv longx nor, mbuo zoux dorngc nor, mbuo zuqc ndortv deic nyuoqc aqv. Naaiv se gorngv ei fiou gong-daqv nyei jauv fai ei zoux kuv sic. Mv baac duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh ganh hnamv mbuo. Naaiv se Tin-Hungh nyei en. Lomaa Sou gorngv, dongh mbuo corc zoux jienv zuiz, benx jienv zuiz-mienh, mv baac Tin-Hungh korv-lienh mbuo. Dongh mbuo leih go Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih hnamv mbuo. Naaiv se Tin-Hungh ganh jiez gorn hnamv mbuo Iu-Mienh, lorz mbuo, bun qangx mbuo duqv sienx Yesu. Liuz mbuo maaih nyei ziangh maengc, sienx liuz Ziouv Yesu mbuo oix haaix nor? Oix goiv yienc mbuo nyei apv eix, oix goiv yienc mbuo nyei fiem-fingx zuangv ninh camv jienv faaux. Naaiv se benx dongh gorn-ndoqv bun taux mbuo. Oix mbuo nzuonx gorn mangc diqv dien, oix setv mueiz yiem Yo^han Sou da'hmz zaang 13 yiemc. Da'yietv Yo^han Sou, da'yietv Yo^han Sou borqv jienv a'jang naaiv yiemc, mv baac aengx mingh 13 wuov yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv naaiv yiemc Ging-Sou se Yo^han oc. Yo^han, fai Yo^han naaiv, Yo^han naaiv benx haaix dauh? Yo^han se benx Yesu nyei sai-gorx, 12 dauh Yesu nyei gong-zoh, dongh Yesu ginv daaih caux Yesu juangc maengc ziangh, dongh Yesu yiem naaiv baamh gen maaih ziangh maengc nyei ziangh hoc. Nduov wuov, ninh duqv caux Ziouv Yesu oc, yiem naaiv baamh gen buo hnyangx lungh ndiev nyanc hopv mingh zoux gong caux Yesu. Liuz, ninh yaac duqv gorngv jiez gorn yiem Yo^han Sou gorngv taux duqv njoux nyei jauv. Dongh ninh yiem Yo^han Sou da'faam zaang gorngv taux Ni^ko^nde^matv daaih lorz Ziouv Yesu. Weic naaiv, naaiv se Yo^han, dongh wuov dauh Yo^han aqv, ninh fiev taux duqv njoux nyei jauv muonc. Liuz ninh aengx yiem da'yietv, da'nyeic Yo^han yaac fih hnangv nyei gorngv taux sienx fim nyei jauv. Liuz ih hnoi mbuo mangc nyei se dongh naaiv, Yo^han Sou da'hmz zaang, yie doqc, yie mv duqv borqv cuotv naaiv, mv baac yie doqc yiem naaiv Ging-Sou gorngv, yiem da'yietv Yo^han Sou da'hmz zaang 13 yiemc oc gorngv, Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh. Yie fiev naaiv deix jauv-louc bun meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh. Mienh muoz-doic, naaiv yiemc Ging-Sou Yo^han fiev daaih bun meih oc. Mv zeiz bun fin-saeng ganh hnangv, bun meih mbuo caux jienv oc. Gorngv meih doqc, bun cing bun taux meih, yaac aengx bun taux dongh wuov zanc nyei jiu-baang, dongh doqc naaiv buonv fienx nyei jiu-baang mienh muoz-doic. Weic haaix diuc fiev? Se dongh naaiv, weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Weic bun meih mbuo hiuv duqv meih mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo maiv gaengh hiuv dingc, tov Tin-Hungh tengx meih oc. Gorngv meih sienx Yesu, meih hiuv dingc ih hnoi meih maaih yietc liuz nyei maengc. Meih za'gengh benx zoix yungz daaih nyei mienh, maaih Yesu, meih sienx Yesu, meih za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv se benx Ging-Sou nyei waac. Yo^han ninh hnangv naaiv zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh ganh yaac zoux zorng-zengx. Ninh zorqv Tin-Hungh nyei waac zoux zorng-zengx gorngv haaix dauh maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maaih ziangh maengc. Haaix dauh maiv maaih Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv maaih ziangh maengc. Liuz dorh daaih mbuox mbuo liuz fiev fienx tengx dengv jienv, nuqv jienv, gorngv mbuo hiuv duqv dingc, bun mbuo sienx duqv wuonv oc, gorngv mbuo za'gengh maaih yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih yietc liuz nyei maengc se yiem Ziouv Yesu daaih. Naaiv yie aengx bun mbuo mangc dangh naaiv ndau wuov setv mueiz. Dongh naaiv oc, mbuo maaih Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo maaih yietc liuz nyei maengc. Hnangv naaic, naaiv se oix nzutv zunv. Da'yietv mbuo duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Duqv njoux nyei jauv se yiem Tin-Hungh daaih. Liuz, Tin-Hungh bun taux lungh ndiev mienh dauh dauh. Mv baac yiem naaiv lungh ndiev mienh se hnangv nor, naaiv maaih mienh sienx, maaih mienh mv sienx. Mv baac se gorngv meih benx yietc dauh dongh sienx, meih maaih yietc liuz nyei maengc. Mv baac gorngv mbuo mv sienx se mbuo mv maaih yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv, naaiv se mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic naaiv nor mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic, bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi meih maaih yietc liuz nyei maengc se meih maaih Ziouv Yesu yiem meih nyei maengc. Yie naaic gaax mienh muoz-doic, maaih mbu'ziex dauh hiuv duqv dingc gorngv ih hnoi meih za'gengh sienx Yesu zoix yungz daaih. Seix sung buoz mangc gaax yiem naaiv fangx maaih nyei fai? Mbuo hiuv duqv dingc nyei fai? Gorngv ih hnoi mbuo dangx qiex oc, ndau dongz, ndau wuov dongz mbuo zuqc daic naaiv, mbuo maaih mbu'ziex dauh hiuv duqv dingc gorngv, o, ih hnoi yie faaux tin-dorngh aqv. Seix sung buoz gaax. Sung buoz gaax. Yietc dauh aqv. Aa, deix ni, i dauh. Haaix dauh hiuv dingc gorngv ih hnoi yie daic faaux tin-dorngh aqv? Deix aengx maaih i ziex dauh mv gaengh sung oc, mv gaengh sung. Naaiv weic haaix diuc? Nzunc baav mbuo mv nangc bieqc hnyouv fai mbuo jangx hnamv taux, o, ih hnoi yie mv zeiz dunh yunh nyei mienh, yie caux haaix jangx mv gaengh dunh yunh nor, yie hnangv naaic nor yie haiz haaix jangx mv gaengh duqv faaux tin-dorngh mv bei. Naaiv se mbuo bieqc hnyouv dorngx oc, mienh muoz-doic aac. Mbuo yiem naaiv baamh gen mv maaih haaix dauh dunh yunh. Mv baac mbuo kaux Ziouv Yesu oc. Ziouv Yesu se benx dunh yunh nyei Ziouv Yesu. Ziouv Yesu se hnamv mbuo oc. Liuz bun mbuo mangc norm fangx, yiem naaiv qongx maaih norm fangx oc. Buatc aqv. Naaiv, mangc gaax, mv deix bun biei dauh, ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mbuo duqv njoux mbuo se kaux Ziouv Yesu nyei zinh nzaangc jaax. Mbuo mv zeiz ndau wuov kaux mbuo ganh nyei qaqv. Naaiv mbuo sienx Tin-Hungh se hnangv bieqc Ziouv Yesu zinh nzaangc faaux tin-dorngh, naaiv tin-dorngh. Dongh naaiv, mbuo mingh dongh naaiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mv zeiz kaux mbuo ganh nyei kuv sic. Gorngv mbuo kaux mbuo ganh nyei kuv sic nor, mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv haih lorqc. Weic zuqc mbuo yiem naaiv baamh gen maiv haih maaih dunh yunh weic haaix diuc? Weic zuqc Aa^ndam Ewaa zoux dorngc zuiz daaih, mbuo cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen maaih zuiz nyei nziaamv-fei. Weic naaiv zuiz nyei nziaamv-fei se zuqc daic ndortv jiex naaiv baamh gen. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv Yesu daaih se weic bun mbuo yiem naaiv baamh gen maiv gunv mbuo maaih zuiz nyei nziaamv-fei, mv baac Ziouv Yesu nzaaux nzengc, bun mbuo benx cing-nzengc nyei mienh, bun mbuo zoix yungz daaih fai bun mbuo sienx Yesu eix leiz maaih Yesu nyei maengc yiem meih nyei maengc. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih sin nyei naaiv maiv haih yiem Tin-Hungh wuov, yaac maiv haih yiem tin-dorngh. Mv baac Tin-Hungh oix goiv yienc tiuv mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo sienx Yesu fai dongh Yesu daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyei sin zaangc oix hnangv nor goiv benx siang nyei daaih. Liuz maaih ndau wuov hnangv Yesu dongh mbuo jangx duqv Yesu nyei sin dongh Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac dongh hnangv naaic cingx daaih haih yiem tin-dorngh. Mbuo jangx duqv nyei fai dongh Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, Yesu nangh daaih nyei sin, dongh Yesu daic liuz nangh daaih nyei sin naaic, sai-gorx mbuo mangc duqv buatc nyei, cing-nzengc nyei, liuz yiem faaux tin-dorngh nzengc hnangv. Faaux guaax tin-dorngh, norm sin aengx njiec, yiem guaax tin-dorngh aengx njiec daaih bun mbuo aengx buangh. Hnangv yie gong-zoh gorngv mbuox mbuo, Yesu hnangv nor mingh, Yesu aengx hnangv naaic daaih. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu, Tin-Hungh yaac laengz hnangv naaic. Mbuo nyei sin oix goiv yienc daic naaiv baamh gen aengx maaih siang-sin hnangv hnangv Yesu nor nangh daaih liuz, naaic nyungc sin se mingh yiem caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv mbuo yiem naaiv baamh gen nyei sin maaih baengc oc, maaih ih zanc maaih COVID gengh zoux bun mbuo nyei sin zaangc baengc kouv zeiz nyei haah, maaih camv dauh zuqc goux jienv weic zuqc maaih COVID nyei baengc. Mv baac gorngv mbuo daic liuz nangh daaih, yietc liuz nyei maengc COVID hoic maiv duqv oc, mienh muoz-doic aac. Yietc liuz nyei maengc COVID hoic maiv duqv, duqv yiem tin-dorngh. Mv baac mbuo baamh gen nyei sin naaiv se maaih baengc hoic nyei, mv baac maaih hnoi mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv mbuo hiuv duqv dingc oc, mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic, mbuo mv dungx haaix jangx hnamv taux mbuo nyei nza'hmien buonc gorngv ih hnoi mbuo longx fai mv longx fai mbuo benx dunh yunh fai mbuo zoux dorngc mbuo haih liuz go Tin-Hungh. Mv baac mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac. Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv mbuo sienx ei jienv naaic. Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Weic naaiv mbuo nanv wuonv Ging-Sou nyei waac nor bun mbuo haih sienx duqv wuonv oc. Nor ih hnoi tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic. Hnangv wuov oc, Yo^han fiev nyei kuv fienx sou gorngv, naaiv zeiv fienx yie fiev daaih weic bun meih mbuo hiuv dingc gorngv meih mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv ih hnoi oix tov Tin-Hungh tengx yietc zungv mienh muoz-doic jangx taux naaiv yiemc Ging-Sou oc, liuz naaiv jangx taux wuov naaiv, mueiz naaiv sienx dingc duqv njoux nyei jauv oc. Naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo sienx dingc Ziouv Yesu bun mbuo duqv njoux. Naaiv se Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx oc, weic naaiv bun mbuo sienx dingc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih daux gaux oc, tov Tin-Hungh bun mbuo ih hnoi hiuv duqv dingc mbuo duqv njoux nyei jauv oc, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dor-ziec meih. Meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun Ziouv Yesu yiem naaiv baamh gen daic weic nyei zuiz. Ei jienv naaiv yiemc Ging-Sou ih hnoi yie mbuo hoqc hiuv, Tin-Hungh ganh zoux zorng-zengx. Tin-Hungh ganh bun daaih nyei yietc liuz nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ganh maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc fai zoix yungz daaih nyei maengc se yiem Tin-Hungh daaih hnangv. Yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, dongh meih hnamv haic yie mbuo. Weic naaiv haaix dauh meih laengz gorngv haaix dauh maaih Ziouv Yesu, haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu nor, wuov dauh za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc, duqv ziangh jienv. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo yaac hiuv gorngv yiem naaiv baamh gen caux maaih camv dauh nyei mbungh-mbienv maiv hiuv duqv dingc yaac maiv gaengh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu. Weic naaiv ninh mbuo maiv haih maaih yietc liuz nyei maengc, se gorngv ninh mbuo maiv maaih Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh ganh yaac fih hnangv nyei korv-lienh, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih mengh baeqc yaac bieqc hnyouv, yaac haih wuov goiv hnyouv daaih sienx kaux Ziouv Yesu hnangv yietc zungv ih hnoi mienh muoz-doic yiem naaiv sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic jiu-baang doic. Ceix fuqv naaiv norm jiu-baang, ceix fuqv Wuonh Fongc fin-saeng, dongh tengx goux jienv naaiv norm jiu-baang. Maiv gunv naaiv caamx maaih baengc maiv haih duqv gapv zunv buangh doic, mv baac Ziouv aac, Tin-Hungh zanc-zanc caux mienh muoz-doic yiem. Yie mbuo baamh gen haih leih doic, mv baac Tin-Hungh yietc liuz caux yie mbuo yiem. Ziouv nyei waac yietc liuz caux yie mbuo yiem. Ih hnoi tov meih Ziouv nyei zien leiz mingh taux yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun dauh dauh hiuv duqv dingc ninh mbuo maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv nyungc maengc se yietc liuz caux Tin-Hungh yiem nyei maengc. Tov Ziouv ceix fuqv jiu-baang yietc zungv, ceix fuqv ih hnoi bieqc daaih caux jienv zoux leiz-baaix nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo duqv meih nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maiv gunv ninh mbuo zoux nyei gong mingh haaix, ziouc goux jienv fu'jueiv hmuangv doic maaih Ziouv nyei baengh orn, gaeqv jienv maiv buangh zuqc baengc, gaeqv jienv maiv buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, weic zuqc ninh mbuo hnamv meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov meih Ziouv Tin-Hungh tengx ninh mbuo ziouc goux jienv naaiv norm jiu-baang, ziouc goux jienv mienh muoz-doic. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc, yietc zungv baang mienh muoz-doic. Naaiv benx dauh nzunc mbuo zoux hnangv naaiv nor, doix maiv jiex ninh mangc mv nangc buatc mv bei naaiv. Laengz zingh fin-saeng ih ndorm. Liuz hitv naaiv hoc mbuo lorz diuh nzung, mbuo baaux nzung yiem 190 yiem nzung ndaauv sou oc. 190 yiem nzung ndaauv sou oc. Ngaih ninh hoc dauh ninh gorngv daaih lorz Ziouv Yesu. Liuz, mbuo lorz, dauh dauh mbuo lorz duqv buatc nyei, yiem wuov 190, 190 yiem nzung ndaauv sou. Liuz mbuo lorz duqv buatc liuz mbuo juangc jienv hnyouv mbuo baaux mingh oc. Yiem 190 wuov liuz mbuo lorz buatc mbuo juangc hnyouv baaux. Nduqc i buo. Daaih lorz Ziouv Yesu, maiv dungx daaih lorz. Yesu nyei Ziouv, Yesu, mbuo zuqc Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Liuz Tin-Hungh yietc ceix fuqv mbuo daaih yie nor mbuo tov wuov yie fongc saeng daux gaux weic. Liuz tov yie fongc gorngv ga'naaiv wuov, dongh caux mbuo maengx betv mbuo, mbuo nyei maengx gong di, mbuo gorngv maaih ziangh hoc mbuo buatc fai maaih lamh wuov fai naaiv nor, tov Tin-Hungh ceix fuqv nyei mbuo zinh zanc mbuo zuqc qiemx nyungc-nyungc nyei caa bun Ziouv Tin-Hungh dorh jienv mbuo norm siu nzienv muonz oc. Eix leiz mbuo tov daaih yie fongc saeng daux gaux weic caux Yesu Sen mbuo hmuangv doic deix nor. Ih ndorm nor yie a'jang nziex div beiv, a'jang naaiv norm ndaangc norm bieqc mv duqv liuz, yie tov zoux norm daaih yie div mv hingh nyei waac. Deix maaih buo biei norm mv duqv bieqc oc. Buatc wuov ndau Bienh Guiv yaac mv bieqc liuz, Zong Leiz yaac mv bieqc, Nge yaac mv bieqc. Zong wuov, liuz wuov Zong Jiex Lorh wuov dauh yaac mv bieqc naaic. Wuov dauh nor, ninh gorngv sienx daaih duqv buo laanh nyei, ninh duqv buo laanh nyei, mv duqv gapv doic ceng Tin-Hungh liuz aqv. Wuov dauh nor gorngv heuc aac, Gueic Guv fai nor. Yie jangx Gueic Guv fai wuov dauh nor muangx duqv div bieqc nyei mv baac wuov norm dongh mbuo longc ndaangc norm nor, za'naaic bieqc mv duqv liuz aqv. Yie zoux deix nyei liuz zoux norm daaih nor mv jangx div duqv liuz, deix liuz liuz aqv. Tov zuqc hnangv liuz, da'nyeic yie deix muangx zanc njang hnoi mbuo daaih div liuz bieqc liuz aqv. Daaih zon njoux nor jang yie hnangv gorngv div fai mv jangx. Liuz ih ndorm, a'hmuangx ninh bieqc nyei, ih ndorm mv bieqc nor, wuov nyungc nor mbuo mangc gaax mbuo jiu-baang doic haaix dauh jiex duqv nyei fai, liuz ih ndorm mbuo bieqc duqv dauh doqc deix oc. Liuz mv benx nyungc weic zuqc nor, ih ndorm nyei nyungc maaih deix nor mv maaih, daaih nyaanh mv bieqc duqv oc. Wuonh Fongc saeng aac, yie siou jienv deix nyei se mangc gaax, gorngv wuov siou duqv daaih nor, yie aengx fungx bieqc naaiv guanh bun mangc, dongh mv duqv bieqc nyei duqv mangc, gorngv benx mingh duqv nor mangc duqv nyei. Hitv deix se duqv nyei, fin-saeng hitv dangh meih juix daaih nyei lengc jeiv wuov yaac duqv nyei. Meih juix daaih nyei lengc jeiv yie ndau waanc juix bieqc naaiv domh zuangx wuov nyungc. Laengz zingh mangc gaax mbuo hnangv naaic mbuo juangc jienv nor daux gaux oc. Liuz mbuo daux gaux, daux gaux weic mbuo jiu-baang doic. Maaih deix yaac za'gengh mingh maaic qaqv mv duqv nzuonx liuz aqv. Gorx-gueic mbuo hnoi wuov bieqc nyei, ih zanc wuov bieqc gu'nyuoz wuov, la'benv nyei biauv mingh yaac zueiz wuov gu'nyuoz, zoux gong nyei gu'nyuoz liamc mv duqv cuotv liuz yaac mv bun longc wuov naaiv điện thoại liuz mv haih duqv bieqc. Liuz daaih sen youz mbuo yaac gorngv nyieh hnoi nor, ninh mbuo oix gorngv bieqc nor, hnoi aengx gorngv mv gaengh duqv bieqc nor, mv gaengh. Se hnangv ninh mbuo duqv bieqc nor yaac maaih wuov, ninh mbuo nyei la'benv uix jienv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo mv gaengh duqv bieqc nor, ninh mbuo kanh nyanc mbuo nyei nyaanh nor, yiem wuov domh mungv nor yaac aqc nyei nyungc. Liuz mbuo daux gaux weic jienv ninh mbuo oc. Liuz mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo juangc jienv nor, hnangv naaic mbuo juangc jienv daux gaux weic mbuo nyei jiu-baang oc. Mbuo mbuo juangc jienv yie m'zing nyei daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo gengh laengz zingh maaih fuqv nyei Zaangc Diex, yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Gengh laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei en hlo haic, Ziouv nyei domh en bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Yiem naaiv baamh gen lungh ndiev norm-norm dorngx, norm-norm jiu-baang, yie mbuo gengh qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei qaqv tengx nzie dorh yie mbuo. Ziouv aac, yie gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ih ndorm gengh duqv ziangh hoc longx haic, juangc jienv bieqc daaih caux jiu-baang doic juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh yaac duqv haiz dongh Ziouv nyei lengc jeiv bou, gorngv Ziouv nyei waac, zunh Ziouv nyei waac bun taux yie mbuo mouz laanh mienh. Ziouv aac, yie gengh duqv haiz dongh mv deix Ziouv nyei waac. Tov Tin-Hungh meih ganh zorqv mv deix Ziouv nyei waac hietv yiem yie mbuo nyei maengc, yiem jienv dauh dauh nyei nzuih, bun yie mbuo jangx duqv Ziouv nyei waac naaiv haaix nor gorngv, bun yie mbuo hnangv wuov zoux. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo ih ndorm gengh yiem naaiv junh gu'nyuoz juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Dongh yie mbuo qiemx nyei, caa nyei, yie mbuo hiuv gorngv dongh yie mbuo gorngv taux zoux mv taux nyei, Tin-Hungh ganh guangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh ih ndorm dongh yie mbuo duqv juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh, duqv yiem jienv Ziouv nyei nza'hmien, dongh yie mbuo nyei maengc, yie mbuo nyei qiex fungx yiem Ziouv Tin-Hungh liuz, mv gaux yie mbuo hiuv gorngv qiemx zuqc Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, zoux yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en duqv daaih sen youz mbuo ih ndorm yaac mv duqv bieqc daaih juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo yiem wuov mungv mingh, ninh mbuo yiem wuov maaic qaqv mv baac ninh mbuo yaac mv gaengh duqv gong zoux. Ih zanc maaih jienv deix wuonh baengc dangv jienv ninh mbuo nor, yaac mv gaengh duqv bieqc mingh zoux gong. Ninh mbuo yaac corc yiem jienv ninh mbuo nyei qongx nor, yiem jienv wuov hnangv, mv gaengh duqv hungh jaa yaac lauh lauh bun deix ninh mbuo nyanc hnangv, mv baac ninh mbuo yaac qiemx zinh nyaanh nyei yiem wuov. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun daaih sen youz mbuo hmuangv doic, dongh ninh mbuo yiem wuov i buo laanh, caux jienv gorx-gueic i laanh biaa laanh yiem wuov mungv. Tov Tin-Hungh meih ganh mangc njiec ganh korv-lienh ninh mbuo, yiem jienv dongh yiem haaix dorngx gunv, Ziouv ganh goux jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac ndorm sin nziouv hmuangx jangx taux Ziouv Tin-Hungh, zuoqc ninh mbuo nzuonx daaih benx Ziouv nyei naamh nyouz, mv bun ninh mbuo la'kuqv Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en, dongh ninh mbuo yiem wuov ninh mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc, dongh ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei jauv, dongh Saadaan maaih lauh daaih ninh mbuo mv duqv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ninh mbuo mau, ninh mbuo yaac maaih Saadaan daaih morh linc zuqc ninh mbuo wuov deix. Tov Tin-Hungh tengx dangv nqoi, zorqv cuotv leih nqoi go. Ziouv nyei Singx Lingh, Ziouv nyei qaqv, Ziouv nyei cing-nzengc buoz sung jiex ninh mbuo nqorngv ngaaic, bun ninh mbuo hingh jiex dongh mau nyei jauv fai benx baengc nyei jauv, hnyouv nzauh nyei jauv. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh dongh yie mbuo baamh mienh, yie mbuo duqv haiz, yie mbuo haiz gorngv hnangv, mv baac yie mbuo mv maaih za'eix. Ziouv meih gengh yiem nzengc njiec yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, yiem njiec dauh dauh nyei maengc, bun yie mbuo mouz laanh mienh za'gengh duqv Ziouv nyei en za'gengh yiem jienv mbuo gu'nyuoz hnyouv nor, mv bun Saadaan daaih caangv yie mbuo nyei sienx fim cuotv. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh mv daan dongh Youz Sen mbuo hnangv, mv baac dongh caux jienv gorx-gueic yaac fih hnangv nyei i hmuangv yiem wuov gu'nyuoz zoux jienv gong, mv baac ninh mbuo yaac mv duqv bieqc daaih caux yie mbuo juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh aac, dongh mv deix diex buonc mienh, dongh ninh mbuo yiem wuov mungv zoux gong mv duqv nzuonx nyei. Tov Tin-Hungh meih ganh caux ninh mbuo yiem, ganh korv-lienh ninh mbuo, mangc njiec ninh mbuo. Dongh yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo jouh Ziouv Tin-Hungh meih tengx ninh mbuo hnangv, dongh yie mbuo zuiz-mienh yie mbuo mv haih tengx. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Dongh mv daan dongh tengx dongh mingh maaic qaqv nyei mienh hnangv, yiem yie mbuo jiu-baang doic, maaih deix buangh zuqc butv hlaax fai butv juangv ziex nyungc nyei maaih naanc zingh daaih hoic yie mbuo. Dongh maaih deix hnyouv kouv butv hlaax fai butv nziaamv hlang nyei baengc, fai butv nziaamv aiv nyei baengc. Tov Tin-Hungh meih ganh mangc njiec yie mbuo jiu-baang doic. Yie mbuo buonv-buonc mienh, yie mbuo juoz yie mbuo nyei jiu-baang bun Ziouv Tin-Hungh dorh jienv bun yie mbuo buonv-buonc mienh, laanh laanh mienh. Ziouv nyei cing-nzengc buoz yaac njang-laangc nyei buoz sung jiex dongh jiu-baang doic nyei ngorc ngaaic bun yie mbuo dauh dauh hingh jiex dongh naaiv baamh gen. Maaih baengh wuon yie mbuo lauh haic mv gaengh duqv gapv doic, mv baac dongh yie mbuo yiem naaiv junh gu'nyuoz hnangv. Mv baac yie mbuo yaac mv bieqc duqv nzoih daaih muangx Ziouv nyei waac. Tov meih ganh orn jienv dongh mv duqv muangx nyei mienh, bun ninh mbuo njiec nqaang haih duqv Ziouv nyei fuqv liouc njiec taux bun ninh mbuo. Maaih horpc fim dongh eix dongh diuh hnyouv bun ninh mbuo gengh sienx wuonv Ziouv, souv wuonv Ziouv nyei nza'hmien, mv piatv Ziouv. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Caux jienv yiem naaiv yie mbuo Ndaangc Gaetv Aa nyei jiu-baang, yiem naaiv Nza'lai Saengv, mv baac yie mbuo maaih biei norm jiu-baang, Iu-Mienh jiu-baang, lengc jeiv nyei Iu-Mienh. Ziouv aac, Ziouv ganh mangc njiec korv-lienh yie mbuo norm-norm jiu-baang. Yie mbuo mv duqv gapv doic, yie mbuo yiem nzumh gu'nyuoz fai yiem maiv sing nqoi gu'nyuoz zoux leiz-baaix hnangv. Yie mbuo mv duqv buangh doic, mv baac dongh yie mbuo nyei hnyouv nitv fatv nyei. Tov Tin-Hungh meih orn jienv dongh zoux gong nyei mienh caux jienv dongh wuov jiu-baang doic nyei mienh, bun yie mbuo gorqv-mienh ganh zieqv duqv gorqv-mienh se sienx Tin-Hungh, yie mbuo se duqv njoux yiem Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo mv zeiz daan sienx daaih ndortv ziangh hoc fai yie mbuo sienx daaih mv maaih lamh longc. Yie mbuo sienx daaih gengh maaih lamh longc nyei bun yie mbuo ganh zieqv duqv yie mbuo ganh. Yie mbuo mv zeiz bieqc daaih yiem naaiv junh gu'nyuoz zoux sung gong, zoux sung ziangh hoc hnangv. Yie mbuo bieqc daaih gengh oix muangx Ziouv nyei waac, gengh duqv zipv Ziouv nyei waac yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Caux jienv yiem naaiv Ndaangc Gaetv Aa qiemx zuqc a'jang gorx-jiem gorngv jiex daaih, dongh dorc zaih ninh yaac gu'nyuoz ninh nyei sin zaangc mv wangc siangx, hnyouv kouv ziex nyungc nyei. Yie tov Tin-Hungh nyei cing-nzengc buoz sung jiex ninh nyei nqorngv ngaaic, maan ninh nyei nqorngv ngaaic ganh zorc longx dongh ninh nyei baengc, dongh ninh butv kouv, ga'sie mun fai hnyouv kouv ziex nyungc nyei, fai ga'sie mbuoqc nyei baengc. Tov Tin-Hungh meih ganh nyei ndie-sai haih zorc duqv longx. Ziouv se dongh ndie-sai nyei Ziouv, zoux ndie-sai nyei gorn-nyuonh yaac hnamv mienh nyei gorn, ceix fuqv nyei gorn. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Maanc sic dongh yie mbuo baamh mienh yie mbuo laanh mv haih tengx laanh. Yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyungc-nyungc yie mbuo juix yiem Ziouv Tin-Hungh. Yietc zungv maanc sic naaiv baamh gen dongh yie mbuo nyei wuonh baengc yietc zungv juix yiem Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo dangv nqoi dongh mv deix jauv. Mv haih butv duqv taux dongh yie mbuo sienx Yesu nyei mienh. Yesu nyei buoz-ndiev Ziouv ganh dangv nzengc dongh Yesu nyei naamh nyouz. Ziouv aac, gengh laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang doic dauh dauh, njiec nqaang maaih sienx fim, njiec nqaang yaac maaih nyanc maaih hopv. Ziouv ganh ceix fuqv bun yie mbuo oc. Yie mbuo gengh laengz zingh Ziouv. Yie mbuo ih ndorm juangc jienv ceng Ziouv Tin-Hungh. Gengh yie mbuo duqv juangc jienv souv jienv Ziouv nza'hmien, nyiemc bun Ziouv Tin-Hungh dorh yie mbuo, goux yie mbuo oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Dor-ziec daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo aengx baaux nzung fai? Laengz zingh, baaux zingh, baaux zingh liuz, yie baaux daux gaux zingh oc. Baaux deix yie wuov Nzung Nangv Sou yiem 111 oc, yiem Nzung Nangv Sou yiem 111 wuov. Hnangv Yesu. Naaiv nor, gorngv deix mbuox mbuo mienh muoz-doic, se gorngv dongh wuov ih ndorm nor wuov buonc meih mv mingh duqv wuov maengx liuz, yaac longx nyei liuz, mbuo da'nyeic norm daaih mingh dorh mbuo, dorh wuov qun mingh bun mbuo mangc nyei. Mv baac ih ndorm mbuo yaac zoqc nyei, mv baac mv gunv mbuo longc hnyouv nyei sienx, mbuo baaux nzung naaiv nor mbuo mv zuqc zuov wuov dauh liuz, weic zuqc mbuo yiem naaiv nor mbuo mv juangc jauv oc. Liuz mbuo gengh longc hnyouv nyei ceng oc. Liuz mbuo za'gengh longc hnyouv nyei, longc qiex nyei nyungc. Liuz mbuo laengz zingh oc, mbuo laengz juangc jienv hnyouv lorz, mbuo lorz duqv buatc liuz fai mv gaengh, yie wuov 111 yiem Nzung Nangv oc. Buatc liuz nyei. Buatc liuz mbuo juangc hnyouv mbuo baaux mingh oc. Nduqc i buo. Yie Yesu, Yesu, yie Yesu jienv hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu. Yie hiuv duqv Yesu. Yesu, yie gauh Ziouv, Yesu, yie hiuv duqv Ziouv maaih zoux yie. Liuz mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh yaac ceix fuqv mbuo caux jienv ndorm, mbuo duqv yaac caux jienv ninh naaiv junh, mbuo duqv ceng Ziouv, taaih Ziouv Tin-Hungh. Liuz ndorm ninh mbuo duqv caux jienv nor ziangh hoc mbuo gengh laengz zingh fin-saeng, ninh yaac zorqv Ziouv Ging-Sou yietc daaih bun mbuo. Gengh da'yietv nor mbuo zuqc muangx da'yietv yiemc Ging-Sou dongh fin-saeng ninh zorqv daaih oc, ninh mbuo zuqc muangx da'yietv yiemc Ging-Sou. Ei dongh Ziouv nyei nzangc-mbiec zoux mingh, ei dongh Ziouv nyei Ging-Sou mbuo zuqc muangx jienv caux jienv nor mingh dongh fin-saeng nyei yaac leiz mienh mbuo zuqc muangx jienv mingh oc. Da'yietv nor mbuo zuqc caux jienv nor mbuo dongh fim horngc eix. Ih zanc naaiv mbuo caux nyei maaih ziex diuh nyei buonv-baengc daaih daaih daav zuqc mbuo, mbuo yaac mv zuqc caux, yaac mv duqv gapv doic daaih baaux nzung taaih Ziouv. Mv baac da'yietv nor yiem gu'nguaaic naaiv junh mbuo yaac haih duqv muangx jienv nyei dongh se zeiz nyei dongh Tin-Hungh zeix daaih nyei ziangh hoc, mbuo yaac oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Mbuo hnoi-hnoi ndorm sin mbuo muangx, mbuo muangx dongh caux Ziouv gorngv kouv, caux Ziouv gorngv waac se dongh mbuo caux ndorm sin mbuo muangx, mbuo qiemx hnoi-hnoi mbuo se qiemx zuqc daux gaux. Mbuo yiem haaix lauh se dongh Tin-Hungh taaih daaih nyei ziangh hoc oc. Mbuo laengz zingh nyei. Ndorm mbuo ga'jien duqv zipv jienv fin-saeng nyei daaih muangx Ziouv nyei waac gengh haiz laengz zingh gauh oc. Oc, liuz mbuo laengz zingh oc. Ndorm mbuo tov ndau wuov daux gaux dingh, mbuo tov ziouc faaux daux gaux dingh oc. Daux gaux dingh mbuo caux liuz mbuo gorngv deix caux fin-saeng gorngv deix gouv, zinh jaa yaac duqv ndongc hlo nyei dingh aqv. Laengz zingh Ziouv yaac bun norm ziangh hoc dingh, dongh yiem naaiv njiec baac se dingh. Laengz zingh Ziouv duqv yiem duqv fin-saeng dingh naaiv daaih dorh yie mbuo yaac njaaux yie mbuo. Laengz zingh gau, duqv yietc norm ziangh hoc jiex daaih, liuz yie mbuo leiz-baaix duqv zoux ga'naaiv mbuo dingh oix mbuo juangc jienv hnyouv daux gaux, mbuo nyei leiz-baaix, mbuo m'zing juangc hnyouv daux gaux. Ceng Hungh mbuo nyei Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv dongh zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc, zeix mbuo baamh mienh, yaac aengx zeix baamh gen mbuo yiem. Laengz zingh haic Ziouv, gengh hungh, Ziouv gengh longx haic. Ziouv yaac gengh hungh weic zuqc yie mbuo zuqc mienh en yaac weic zuqc yie mbuo daic. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv yaac aengx zoux jienv yie mbuo dauh dauh lungh ndiev baamh mienh dongh benx Ziouv nyei mienh yaac benx Ziouv nyei naamh nyouz. Yie mbuo yaac duqv faaux njiec juqv hnoi daaih lorz nyanc lorz hopv weic yie mbuo nyei sin zaangc. Yie mbuo laengz zingh haic aengx duqv ih hnoi daaih se benx Ziouv nyei dingc gong hnoi. Yie mbuo laengz zingh Ziouv ih ndorm Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo dauh dauh dongh fim horpc eix nyei zoux leiz-baaix yietv nyeic nyei duqv norm hoc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Yie mbuo aengx duqv buonc Ging-Sou, Ziouv nyei gong-bou, doqc Ging-Sou cuotv daaih bun yie mbuo zueiz lungh nyei mienh, bun yie mbuo haih longx hnyouv. Liuz bun yie mbuo muangx liuz, yie mbuo aengx haih ei jienv norm zoux. Hnangv haaix se daaih haih zuiz duqv yiem Ziouv Tin-Hungh meih. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv ih ndorm, Ziouv bun Ziouv nyei bou, Ging-Sou daaih bun yie mbuo haih dingc hnyouv, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo cuotv mingh, yie mbuo haih nzuonx seix, yie mbuo se mingh Ziouv Tin-Hungh jauv aqv. Yie mbuo haih aengx mingh Tin-Hungh, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv ih ndorm yie mbuo yietc duqv zoux leiz-baaix yietc duqv yietc kang, yietc kang taux naaiv norm, yie mbuo yaac haih aengx zoux nzaaux mingh, bangc nqoi yie mbuo nyei zuiz. Dongh Ziouv aengx ganh ceix fuqv njiec taux benx jienv yie mbuo jiu-baang zuqc yiem. Mv baac yie mbuo juangc jienv mbuo zunh njiec faix, Ging-Sou naaiv yie mbuo heuc Ziouv yiem naaiv. Mv baac gunv yie mbuo orv sin dauh yiem yietc dorngx nyei, mv baac yie mbuo oix dongh Ziouv, horpc fim dongh deix nyei se haih Ziouv daaih, oix laengz yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en Ziouv aac. Mv baac yie mbuo aengx duqv Ziouv aengx ganh ceix fuqv njiec taux yie mbuo dauh dauh sin yiem duqv mingh ih hnoi Aamen. Laengz zingh oc. Gaax mbuo maaih haaix dauh jiu tong, oix jiu tong caux fin-saeng, fin-saeng nyei gong nor aav lamh mv gaengh taux oc. Cingx duqv ziepc ziepc buon ziangh hoc jiu tong nyei lorqc. Da'nduov ih hnoi zoux wuov, wuov jiez gorn donx dien mingh oc, korv-fiqv haic. Longx nyei hnangv, laengz zingh Tin-Hungh oc. Yie ganh laengz zingh Tin-Hungh, ninh naaiv doix maiv jiex yietc zungv. Yie haiz longc hnyouv haic duqv maaih qangx buangh meih mbuo, yaac duqv buatc jiu-baang doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Doix maiv jiex meih mbuo nyei mbuox mv hiuv duqv maaih haaix dauh haaix dauh oc. Mv baac naaiv buatc maaih dorh leiz-baaix heuc Linh, dorh leiz-baaix mienh. Mv zeiz, laaix ninh juangc wuov, juangc ninh mbuo nyei mbuox hnangv liuz, ninh nyei Fuqv Guien, dorh nzung dauh Fuqv Guien. Guien. Fuqv Guien. Yie buatc naaiv meih nyei wuov cuotv daaih benx Linh mv duqv. Wuov laaix nor ninh caux ganh dauh nyei hnangv, ninh nyei lingc jiex buonv naaic. Ninh nyei nor wuov heuc Sux mingh. Dongh ndau wuov yie siou jienv wuov deix mbuo zoux leiz-baaix nyei jauv laaix mangc gaax hitv deix yie fungx bun wuov Wuonh Fongc mangc gaax oc. Gorngv siou duqv mv duqv bei, gorngv buatc haaix jangx siou duqv nyei nor, hitv deix gorngv duqv nor yie fungx bun meih mangc. Liuz nor meih aengx bun dongh wuov bieqc wuov guanh liuz haaix dauh dongh nor mv duqv buatc wuov aengx haih mangc fai. Maaih liuz, liuz wuov maaih wuov deix meih bungx fungx deix bieqc naaiv nyei leiz naaiv. Ih hnoi yie zuqc mingh ndau wuov, mingh norm dorngx, mingh zoux leiz-baaix. Orv. Mv dauh ni, Haux, Haux fai Haux? Yaac dangh fin-saeng maaih fin-saeng nyei gong fai naaiv, liuz butv duqv yaac njiec cuotv wuov norm leiz-baaix mbuo duqv caux doic daaih mbuo jiu tong hnangv ndorm yaac bieqc yaac mv duqv naaic, mangc jienv taux ziangh hoc yaac lorz heuc yaac mv duqv naaic, bieqc mv duqv naaic, caux yiem fongc fin-saeng yaac zoux ga'ndaangc yaac heuc duqv ndorm. Maiv yaac ndortv njiec naaiv ziangh hoc korv-fiqv gau. Dinh hnoi wuov maaih qangx naaiv yie maaih maanc bieqc daaih caux meih mbuo bieqc maanc deix maah. Yie maanc lorz ziangh hoc. Wuov zoux bun bieqc naaiv yie maanc bieqc maanc deix. Ih ndorm ndortv wuov ndiev zongh leiz youz oc, ndortv wuov norm jiu-baang, wuov ndau wuov yie nzoih mi'aqv. Liuz mv hiuv duqv yie a'jang nziex mv zipv bieqc fai nor, ninh mbuo bieqc nor, ninh mbuo camv nyei. Liuz mv hiuv duqv nor, ih ndorm nor, liuz zoux daaih liuz zipv mv hingh ninh mbuo mingh fai, liuz ninh mbuo zuov jienv nyei lorqc. Muangx ninh mbuo gorngv mi'aqv, zuov jienv aengx maaih ganh norm mungv bieqc nor mv baac ninh mbuo ih ndorm nor yie bieqc mv duqv loz norm, maaih Saadaan fai apv eix daaih nqaeqv jienv deix nyei aqv. Maaih maanc mingh nor lorqc, naaiv mbuo daaih hoqc jienv mingh yie mv baac caux hoqc jienv nyei lorqc, mbuo lomh nzoih hoqc siang nyei jauv. Mv baac mbuo hiuv gorngv mbuo Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac, mbuo yaac daaih ei sueih Tin-Hungh dorh mbuo, longx nyei lorqc. Hnangv nor yaac diuv jienv mingh, hoqc jienv mingh. Laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh fin-saeng yaac siev ziangh hoc cuotv daaih. Longx nyei. Liuz tov Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng nyei hmuangv doic caux jienv jiu-baang doic oc. Fih hnangv nyei oc, laengz zingh. Wuov tov Tin-Hungh ceix fuqv. Aengx buangh jiex mbuo, doix maiv jiex mbuo yietc zungv ih hnoi yaac ziangh hoc fatv daaih ninh naaiv. Yie zuqc mingh ndaangc diqv dien liuz dangh dinh hnoi dongh maaih duqv qangx mbuo daux gaux guanh nyei ziangh hoc wuov naaiv yie maaih maanc bieqc daaih aengx longc ziangh hoc lauh deix. Baengh orn nyei, laengz zingh mbuo yietc zungv jiu-baang doic caux jienv Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo ih hnoi. Aengx buangh jiex. Bye bye. Baengh orn oc, baengh orn.